Tension as pro-Fubara group calls for arrest of pro-Wike lawmakers in Rivers State. The People's Congress, a pro-democracy group aligned with Rivers State Governor Siminalayi Fubara, has blasted the pro-Nyesom Wike faction led by Martin Amaewhule in the State House of Assembly. The pro-Wike lawmakers had called for the arrest of the chairman and members of the 23 local government caretaker committees in Rivers State. The request for arrest comes in response to a recent Supreme Court ruling and granted financial autonomy to local government and barred governors from appointing caretaker committees. Governor Fubara had appointed this committee before the ruling. Reacting to the call for arrest, the pro-democracy group stated that the lawmakers are calling for anarchy in the state, urging the law enforcement agencies to ignore them. It is obvious that Martin Amaewhule and his co-travelers are still brooding over the loss of their membership of the Rivers State House of Assembly following their defection from the People's Democratic Party to the All Progressive Congress, APC. Their call is tantamount to calling for anarchy. We urge the good officers and men of the Nigerian police and other law enforcement agencies to disregard the call of the saboteurs pretending to be lawmakers. They are out to destabilize Rivers State and should be completely ignored, or better still, arrested for attempting to incite anarchy in the state, the statement added. The wahala and the katakata wey dey for Rivers State, to me, if you ask me, e don reach time wey be say Presido go weigh in into this matter. Do you understand? E don reach time wey be say, because I no understand wetin dey go on. Eh? We don't understand what is going on anymore. You don't. Every day, if no be Rivers State, Rivers State news dey always dey for news every day. Once upon a time, it's not like that. So what changed? Wetin be the problem or wetin be the matter? Eh? Huh. Now, even if these people, wetin they call them, these pro-Wike people, people wey be say they support Wike, even if they carry their wahala come, the so-called Supreme Court don, as a Governor Fubara don appoint those people before Supreme Court ruling, number one. Number two, these people go just dey there for a very limited period of time. In fact, September, October here, those CTC people dem go do election. So wetin come be the color of the problem there? You say make dem comot, dem say make you give dem time. So so time, so so time. Say dem go comot. They don already come outside, set time. They work towards them. So what is now the color of your problem? Okay. Well. Now listen to this. It is obvious that Martin Amaewhule and his co-travelers are still brooding over the loss of their membership of the Rivers State House of Assembly following the defection from the party, from the People's Democratic Party to the All Demogressive Congress. You get? Their call is tantamount to calling for anarchy. We urge the good officers and men of Nigerian police and other law enforcement agency to disregard the call of the saboteurs pretending to lawmakers. Now, then they even call police, say wetin happen. Oh God. The first people wey call police na the pro-Wike group. Now, the pro-Fubara group, they, wetin be this one? What is the meaning of this? About. Hopefully now, whatever dem dey plan no go work. E no go work at all. E no fit work. E no fit work. Their call is tantamount. He said their call is tantamount to calling for anarchy. We urge the good officers and men of Nigerian police and other law enforcement agencies to disregard the call of the saboteurs. Like I said, Tinubu follow dey add to this matter. He dey add to this matter because he no call, he never call make everybody shield their sword. I dey tell you, make everybody do wetin, shield their sword. He don do wetin, he don do. He don do. He don do. Na so e suppose be for Rivers State. Not even for Rivers State, for any state at all. If una don dey get issue wey be say that issue, dem don dey look am say if this issue continue, e go cause wahala. Anybody wey be say dey higher than the governor, which fit be the presido, fit come outside come do wetin? Come outside come, how I go use talk am? Come outside come say e don do. You understand? Come broker peace. And no be peace wey im go broker, im go dey find im own mouth inside. Understand? Im go wan, no be that type. But type wey be say both parties go shield their sword. With wetin dey happen for Rivers State, both parties like this go just shield their sword. Everybody go do wetin? Everybody go stop the, how I go use talk am? Everybody go stop this thing wey dey happen. Everybody go shield their sword, because if dem leave two of them, both Wike people and Fubara people, na wahala. Before you know it, dem don dey cause wahala. Look at what is going on in Rivers State already. Those people don already dey ferment trouble, dey come. Wetin no suppose cause wahala dey cause wahala. People wey suppose come outside come say, "Oya, e don do." Dem dey look fight, fight dey expand, dey big. If the thing wey dey happen for Rivers State now come turn fully blown like e use turn, na no be so e use turn for some northern states. Whether na wetin dem want, we no know. But it's not making any sense. On top wetin say, "I wan take this state, I wan take this state," without even bearing in mind say e get people wey dey for the state. There are people who already, as in, e get people wey be say dem go get their own choice. People wey dey the state, dem go get their own choice of things wey dem wan do. E no make sense. Those people wey be say dem don lose their seats, make everybody go house. As dem don lose their seats, make everybody go, or make Wike give dem work. Any of the two. Because the more that, dem just dey constitute nonsense everywhere. Look at what is happening in Rivers State now. Eh? Then anything wey Governor Fubara dey do, dem no dey allow the man do am in peace. Dem just dey slow am down. And na wetin Wike say im go do be this. Say im go make sure say dem get mistake. That is why I go always talk say sometimes I no understand. Na me dey for a particular state. I dey for a particular state. Somebody go come from somewhere, say, "Make I fight this person with my position." But if I tell the person, say, "What of if dem remove?" The person go say, "No worry." For as Nigeria use be now. Meanwhile, the person wey I dey fight, na im dey where I dey live. Na im dey where, as in, na im dey where my source of livelihood dey. E make sense like that? E no make sense now. So me, I feel say for this Rivers State matter, before water go pass garri o, before one day now e go turn to another thing. Dem go come dey say had it been, na had it been go come dey everywhere. It's better make dem start now, stop am. Make Presido talk say, "Oya, wetin dey happen for Rivers State? Everybody shield your sword. Everybody shield your sword," in the sense that una don, people wey don go, people wey don come outside defect, una don defect, be say una don defect. Everybody, you know, go resume duty. As you don defect your own, you go stay your own. Wait for election period. You understand? Rather than everybody keeping quiet, dey assume say things no dey for Rivers, things dey okay. Meanwhile, if dem leave dem, dem go go at each other's throat. No be so. No be so. No be so e suppose be at all. No be so. All right, on this note, you have come to the end of the news. We say thank you for tuning in to listen. Until I come your way next time, enjoy the rest of your day.